Chapter 18 Κεφάλαιον δέκατον οκδόν Μετά δε τάωτα, χωρίς θέσο Παύλος εκ των Αθηνών, έλθεν εις Κόρινθον, καί ευρών την ονόματι Ακύλαν, ποντικόν το γένει, προσφάτως ελελουθότα από τες Ιταλίας, καί πρίσκυλαν γυναίκα αυτού. Δια το τεταχέναι Κλαύδιον, χωρίζεσθαι πάντας τους Ιουδαίους εκ τες Ρώμες, προσήλθεν αυτοίς, καί δια το χωμότεχνον εινάι έμενεν παραουτοίς καί ειργάζετο, έσαν γάρς και να την τέχνην. διαλέγετο δὲ εν τε συναγωγέ κατά παν σάββατον επειθέντε Ιουδάιους καί Έλληνας, χως δε κατ' έλθον από τες Μακεδονίας χω τε καί ο Τιμόθεος, συνέχετο το πνεύμα τειο Παύλος, dia martyromenos tois iudaioi christoni iesun antitas somenon de auton kai blasfemunton ek tinaxamenos tai matia eipen prosautus to ai marimon epiten kefalenimon katharos ego apo tunyn eista ethne por eusomai kai metabase keithen elthen eisoikian tinos onomati iustu sabomenu ton theon hue oikia en synomorusa te synagoge, crispos de ho archisynagogos, synagogos, episteus ento syn holo to oico autu, cae pol loiton corinthion acuontes epistevon cae ebaptizon to. Epende o cudios dioramatos en nucti to paulo, me fobu, Allah lalei kai mesio peses Dioti egoimi metas su ca iudeis epithese taisoi tu cacos aise, dioti laos estin moi polius ente poleit aute. Eccathis ente eniauton ca imena sex, didascon enautois ton logon tu Theu. Gallion os de, anthipateuontos tes achaias, catepestisan homothiumadon ho iudaioi to paulo, ca ega gonauton epitobema, legontes oti paraton nomon hutos anapeiceitus anthropus, sebes theon, mellontos de tu paulu TO stoma, eipen hogal lion prostus iudaius, eimen un en adice e radiurgema poneron o iudaioi, catalogon an enes homen humon, ειδέ ζήτημα εστιν καΐ ονομάτων καΐ νόμου του καθυμάς όψες θεατώι, κριτήσ γάρ εγώ τούτον ου μπούλω μα γέιναι. Καΐ απέλασεν ούτους από τού μπέματος. Επιλαμβόμενοι δε πάντες οι Έλληνες σωσθένεν τον αρχισυνάγωγον έτυπτον έμπροσθεν τού μπέματος, καΐ ουδέν τούτον το γαλλίονι έμελλεν. hode paulos et i pros meinas e meras i tois adelfois apotaxamenos ex eplei eis ten syrian cae syn auto priscilla cae ramenos ten cefalen en ken creais eichen eugen catentes en de eis efeson cae ecenus catelipen autu autos de eis elfon eis ten synagogen dialecce tois iudaiois ερωτών αυτον, δε επί πλέον χρόνων μέναι παραωτώης, ουκε πένευσεν, αλλά πετάξα το αυτοίς ειπών, δέιμε είμαι πάντος την εορτήν την ερχομένην ποιέσαι εις Ιεροσόλυμα, πάλιν δε ανακάμψω προσυμάς του Θεού θέλοντος, ανέχθε από τις εφέσου, καί κατελθών εις καϊσάριαν, anabas kai as ten eklesian katebe eis antiochean kai poiesas chronon tina exelfen dier homenos kathexes ten galatikein horan kai phrygian episterizon pantas tus mathetas iudaios detis apollos onomati alexandreus togenei anir logios catentesen eis efeson dynatos on entais graphais hutos ein katechemenos ten odontu kyriu kai zeon to pneumatia lalei kai edidasken akribos ta peritu kyriu epistamenos monon to baptisma ioannu hutos te irxato parresiazes tai en synagoge akusantes de autua kylas kai priskilla proselabonto auton kai akribesteron auto execento tentu ceu odon bulo de autu di el feine iste na chaian hoia del foi e grapsanto is macetais auton hos paragenomenos sine bale tois pepiste ucosin diates charitos eutonos gar tois iudaiois δια δημοσία. Επειδή δια τον γραφόν, έναι τον χριστόν, η